Habangni bukhakte dagi mani rugai fungni dam cukup shoti thamchi tamani jorabo habanok fiok nani kok fia fungni dam chisa kawai tongi bo habanokni doga fiok jagyako sukmung kasaka habangni samung humung no te barjano te yui. Shaltang Tripura hangkoni Kanchanmala hati ganani hukbarni buslei tonima habanoko tangshalo kaisa wanama singsa mangpli kasaka habangni raideragai fungni dam cuku shoti thamchini simi habanokni samung chengnani kok tongfano fungni dam chisa katatei ongoi tongoibo habanoko kebo kuri doga fiok jagya haini bagai buslei te bithi narani bagai fainai hukbar khlaini rogjora kolog romui nasingi ma tonglaika shawimankha o hukbarni buslei tonima habanoko khoroksa BLW te khoroksa group di khlainai tongo fiada gimani joralai tongibo kebono mokol klailia haini bagai khadumani kokno shakha nasingi tongnai hupar khlainai ro yagulo damchisa katutui ongi tongibo BLW no bike kashoi habanogo faimani nukha obnotui sumung sungjake shaka bo field visitor tongmani hinai fia amchaini lukurokni khukni kok hinke bo ashuk thongkholawo ongkhorei samung tangmani nukjagya hinai haini bagai biri khukni okokno busuk kubui sumung achaikha te babaisa habanokni group di khlainai hinke tebo ulo she shokpai siwo koktoba thomnai rokbai sungjakmani ulo firok mungrikha bo lelawoi tongmani jora hini shaka haipano sungmung achaikha asukno lelawoi tongmani jora hinke tangai habanoko faika ayang BLW hinke logini group di kokno gosia angma ulo tebo tongplarika amchaini hukbar khlainai rokni kok silsamung habanokni tangbetiko jorao shebo khlainai rok grini bagai tongko songlukurok kebeng mungo kelaikha tabok hukbarni jorao busleite bithi thumna jorao mania hinke abodadak sidak hukbar khlaithani sampli klainai hini shaka tabok songmung kasaka hapangni dagi margai samung tangnate tangbetikni samungno sikangai tlangna busuk jorate nangmani tongko songlukurokni sanmung hapangni shebo khlainai rok barjano yajaknani bagai administration tebo yakobok ongnani nangthai klayo দাদা কই আইছেন আপনারা ব্লকে আইছি বলতে সারের অফিসে তো এখনো খুলছে না এটা এখন খুলছে না তো অফিস খোলার টাইম কয়টা জানেন কটা তো আগে 10টা নতুন নিয়ম করছে 9:30 9:30 তো এখন কয়টা বাজে 11টা এখনো তো খুলছে না আপনারা কি এই সার নিতে নাইছেন এখানে সার দাম কতজন অপেক্ষা করতেছেন নর লাগে মানে এটা কোন জায়গাতে অফিসটা এটা এলাকাটা কাঞ্চনমালা কি করবেন সরকারি এভাবে অফিস খোলার নিয়ম 9:30 এখন 11টা বাজতেছে এটা কার গাফিলতি করবেন মানে যারা এখানে কর্মচারী তার গাফিলতি নাকি Jorani bisingono habanogo sogina te lukurokno shepshap khlai dinani angkha hapangni shebo khlainai rokni barja Kanchanmalani opati bungo hapang tamoya prisheno tabuk ayang bukhakno mokollok laijak tongko songlukurok Bureau Report News Now